Ndabaramukije mwe mwese mukurikirana biganiro byacu murabona ko uno musi turi kuri terrain ya basket mu ntara ya Gitega muri centre ville Gitega ku mugwa mukuru wa politique hariko arabera inkino z'igice ca kabiri no vuga ngo gishiri cyanyuma muri road to ABL cyangwa road to Amstel Basketball League muri uyu mwaka w'inkino ugomba utangure mu kwezi kwa gatatu hariko araba inkino no ngo zigera kuri zibiti umugwa wa Dynamo wariko akira n'umugwa wa Rezipo nganyene mu ntara ya Gitega nayo umugwi w'urunani wariko akira n'umugwa wa Remesha imigwi yose yaje iva mu gisagara cya Bujumbura mu rukino rwa mbere umugwi wa Rezipo ashoboye gutsinda umugwi wa Dynamo nuvuga ngo mu rukino rutari goroshe cyane nako Dynamo yaje kuba ikuramo amanota atari make baza gutsindwa nuvuga ngo kukanyuma banako ni Rezipo yashoboye kuronka itike nuvuga ngo kuja mu rukino rwa nyuma muri finale ku munsi w'Imana. Aha turaza kuganiriza umukoci w'umugwi wa Rezipo witwa Lionel atuganirire mbega byagenze gute biteguriye gute ibigiye gukwirikira. Intsinzi iraturyoheye cyane kubera ko iminsi yose intsinzi yamiryoshe yatunezereye gose kubera ko twari twiteguye twari dushaka gutsinda iyi match turashaka kandi umugwi wacu urafise n'intumbero yo kuduga mu cicaro ca mbere. Imana nizera ko izodushoboza kandi kubera ko twashizemo ingufu nyinshi twareinvestishije n'amafaranga nizera ko nibindi bizogenda neza tumaze gushika mu cicaro ca mbere. Ikintu cyadushoboje nuko harimwe abakinyi twakuye muri Rezipo y'Ibujumbura baje kuranforsa iyi Rezipo yino rero badufashije cyane kandi twari twaduze kare kugira ngo tushobore kwitegurira iyi ntsinzi kubera ko twari tuzi ko equipe adverse nayo nyene iradukaniye cyane. Rero ikintu cyadushoboje twakoreye hamwe haba abari kuri bande touche n'abari mu kibuga twari dufite ishaka twese ryo gutsinda n'abakoca twagerageje gufashanya. Urugino rwejo ruteguwe nkuru kubera ko twebwe nta equipe na match cyangwa equipe nimwe tuneglige equipe yose duhura match yose tukina nka finale. Mu rukino rugira kabiri ni urukino rutari goroshe na buke hagati y'umugwi w'urunani ndetse n'umugwi wa Remesha ni urukino nuvuga ngo arurangiye ku ntsinzi y'umugwi wa Remesha ku manota 70 kuri 68. Ni urukino ryo kuba rutangaza atari bake kuko igice cya mbere cyangwa premier mita yaheze umugwi wa urunani uri imbere amanota agera kuri 19 48 kuri 25 ariko wanako ni Remesha itahukanye ino ntsinzi. Rero twaje kuba tuganira n'uwitwa Eme Bitagoye asanzwe amenyereza mu Remesha aza kutuganirira ibitari bike cyane kuri ino ntsinzi ndetse no kubigiye gukwirikira. Ndanezerewe cyane gose ni ntsinzi ivuye kure difference de 23 hasigaye carte imwe gashobora kuromonta tugatsinda difference de 6 urumva ni ibintu exceptionnel ni performance nziza urumva n'umunezero ntangere. Muri premier minute mwabonye twakinye defense de zone mugabo iri ari intérieur ya 3 points kuko twashatse kwanira ama ecran y'urunani ama dushaka no kutagira amakosa menshi akirikare. Rero byadusinzirije baradutera ama 3 points wabona yuko abakinyi umenga nta vivacité bafise wabona umenga determination si nyinshi tuma tubona badutera ibyo bitsinde turagenda muri yo mahome gato y'ibiranka tugenda muri mitari baturusha amanota hafi 20. Deuxième partie twabanije différentes de zone muga twaciye duhindura ubwoko bwa zone kuko première partie twakoresheje 1-3-1 turakoresha na 2-1-2 ubu rero tugira 1-2-2 nuko ni defense de zone ivanze nawo mahome turaromonta iradukundira hama mu nyuma tubonye n'ubundi amanota akiri menshi turaduga tuva kuri zone tugira zone press guhera kuri mediane turabaharsera turabapressa harimo n'ama prise à 2 hama tubona batangiye guta imipira dugira contre attaque ibitsindo bica bishobora kuvayo gutyo. Tuwe twagiye muri mi-temps ubona abakinyi umenga bari abati cizere wabona ko ari gito difference de half 20 points yari 19 points eka naje nakekeranya mugabo nagiye ndabegeranya ndasubira ndabarodinamiza ndabaha morale niki ndabara ntibirahera. Mwabonye ko na match ya Dynamo na Rezipo Dynamo yari inyuma amanota ashika 20 nangahe mugabo mu minota ya nyuma bari bamaze kubikurayo donc natwe birashoboka turaza rero turabikora match hera dutsinze. Ko turokoze kuri uru rukino je nibaza ko ejo amaherero yabaye ibintu bitaba byagenze neza tuja muri evaluation turabe ko ejo tubikosora anduka ndazi ko ejo tuzoba dufise ishaka rikwiye kandi tuzogerageza duheze premier partie sote turi imbere canke nimba bari imbere ntibabi imbere amanota menshi kugira deuxième partie nitugora.
absence ya ntuze ya Pramedi iribonekeza mugabo urana ko general yashoboye kuvyifatamo neza harimo nundi mumenere bamutazira Black mugufi w'inzobe nawe nyene urana ko yafashije hari nundi rero mutoyi umwana yavuze muri 2015 yitwa Arno yashoboye no gutira ntuze 3 points na 100 fois nyinshi kandi ari mu minota ya nyuma niho yaracinjira nawe nyene yagize yafashije muri defense iri avance muri pression na contre attaque absence ya Pramedi ego yabonekanye muga gatoyi mugabo ko mudutsinze urukino nkuru bisigura yuko abandi basigaye bashoboye kuvyifatamo neza kuko objectif yari gutsinda match. Twashoboye kandi no kuganira n'umwe mu bakinyi bakomeye cyane mu mugwi wa Remesha umwana akiri muto ariko yashoboye gukora ibikomeye cyane witwa bamutazira General abantu benshi bamaze ku mazina ya General nawe nyene twumvirize bimwe aje kuba tubwira ivyo umukoci aje kuba ahindura n'ibindi bitandukanye. Turavye muri mita ya mbere twari twarushijwe cyane bari batuye imbere nka 19 ariko kocha yagerageje kuduha morale n'Imana yadushoboje twaba dushoboye kuyitsinda difference ya 6 si ibintu byari byoroshe ariko twabikoze hanini twahinduye defense kandi twari ko tugira 1-2-2 iri inyuma ya 3 points muga twagize 1-2-2 iri avance hama bica birahinduka na attaque twagerageje gushiramo inguvu turaba aggressive cyane par rapport muri mita ya mbere dushitemo ishaka byose birashoboka hanini tuzokosora defense nko ku marobo defensive na offensive hanini niho tuzokosora cyane. Nuko rero nuvuga ngo urukino rwa nyuma ni ku munsi w'Imana igihe cy'isaha 5 hagati y'umugwi wa Rezipo ndetse n'umugwi wa Remesha ariko imbere yaho hazoba urukino rwo kurondera ikibanza ca gatatu hagati y'umugwi wa Dynamo ndetse n'umugwi w'urunani. Ino migwi ibiri Rezipo ndetse n'umugwi wa Remesha bamaze kuba begera imbere nuvuga ngo muri barrage bashaka na barrage n'umugwi wa Kerne ndetse n'umugwi wa Egenwar kugira ngo bashobore kuraba imigwi ibiri izoja muri Road to Amstel Basketball League mugumane na Rook Media kugira ngo mumenye ingene ibindi bigiye gukurikira.